Apwoyo omera Gift, apwoyo tutwal. Wan dong we are set off ineno guest of honor Norbert Mao the minister justice and the president general for democratic parties dong tye di team di ineno ca dong gin ocung acunga watye set me a me cito ka bedo. Yub tye ka wot anyim kadi ka bed lok mukene tye ka loko nongo lok matidi ki bot wan oyubbe me cito gang dong i cawa ni eni watye agonya. Julie Kilama Fearless, Meya me Padee Town ma tin tye ka cito paco ma ladit ma mewa President me Democratic Party, President General, Minister of Justice and Constitutional Affairs Norbert Mao ma en aye obedo the guest of honor ma ka itye ka neno ki ngega kenyo the team has already set for Padee jo mukene tye woko ma everybody is now set for Padee yub tye ka wot kakare. Kadi ka bed jo mogo matino tino watye ka winyone mo gin matidi tutwal, pien gin mo keken maber ma tye tye ka timme i kin dano wang ma Catan odonyo iye. So jo pa der ku tweeting ni ngo ma wun wuwinyo tye ka timme ni mo tim pa Catan. En Catan ma wan wamito ni tin ka obino lego ki ka Catan eno ko aa ocit mabor ento yub tye ka wot anyim. Wan the team of Gulu has already set ma gin yubo escorting ladit minister ki bicwalo an paco. An apwoyo tutwal. Stop over obibedo tye. Wabimoto dano i Angagura, wabimoto dano i Lacek Ocot, wabimoto dano pa Jule, wabimoto dano i Paiwula, wabia ki kenyo wabicito paco ka ma kibitimo cik acwalo ma cicek me nyono tong gweno. Ki kenyo wabia wabicito ki town councils ka ma yub tye ka wot iye. Kadi ka bed awinyo ni the venue, alokaloka me venue mo obedo tye, the ritual ma kite waci ni cik acul wabinyono tong gweno i kom dye bar kunnu, ki kenyo wabidonyo ki lega, ki i nge lega dano bibedo agonya, lok macego cego bibedo tye, ci wadok wadwoko pwoc bot Lacwec. An apwoyo tutwal.